Lake Nyos, Kamerún. Þetta fallega vatn stendur á virku gosbelti sem heitir Oku-Eldagígasvæðið. Þótt það beri það ekki með sér ber þetta vatn ábyrgð á dauða 1200 manns. Vatnið er nefnilega eitt af 3 í heiminum sem geta gosið koltvísýringi út í andrúmsloftið á augabragði. Þar sem vatnið stendur á gossvæði er koltvísýringur sífellt að blandast við vatnið. Að lokum mettast það og hætta á gosi verður gífurleg. Vatnið þarf aðeins lítinn atburð eins og veðurofsa eða hitastigsbreytingar til að setja í gang öfgafullt gos. Þetta er nákvæmlega sem gerðist árið 1986 þegar jarðskjálfti setti af stað gos sem orsakaði 5 metra háa flóðbylgju. Koltvísýringsskýið sem innihélt 80 milljón rúmmetra af koltvísýringi sökk til jarðar þar sem koltvísýringur er þyngri en súrefni og nitur. Það sveif yfir nálægt þorp og kæfði flesta í bænum. Í eftirfarandi tilraun sést hvernig koltvísýringur sekkur gagnvart andrúmslofti. Góðan dag. Við erum hér til þess að athuga hvernig koltvísýringur hagar sér eftir að hann gýs upp úr koltvísýringsmettuðum stöðuvötnum. Við erum hér með venjulegt borð einnig, matarsóda og við ætlum að blanda hér saman matarsódanum og edikinu og búa til koltvísýring. Hér sést hvernig koltvísýringnum er hellt ofan í box með kertum í. Koltvísýringurinn leggst á botninn og byggist hægt og rólega upp þar til hann nær loks að upptendruðum kertunum og slekkur þau. Nú eru vísindamenn búnir að finna upp leið til að afgasa vatnið. Þeir eru búnir að láta dælur ofan í það sem dæla upp koltvísýringnum. Þegar vatnið nær ákveðinni hæð pumpar það sér sjálft upp því koltvísýringurinn skilst frá vatninu þegar þrýstingurinn lækkar og ýtir vatninu upp. Þar af leiðandi er þetta mjög hagkvæm leið til að afgasa bæði vötnin í Kamerún sem bæði eru frekar lítil. Þriðja vatnið er þó mun vandasamara að gera hættulaust. Það er vegna stærðarinnar en Lake Kivu er 27.000 ferkílómetrar, meðan Lake Nyos er 1,56 ferkílómetrar. Þar af leiðandi hleypir verkefni á við afgösun á milljörðum dollara. Þar að auki er mun meira þéttbýli á þessu svæði en hjá hinum vötnunum, svo vænta má að ef til goss myndi koma yrði manntjón mun meira en þegar Lake Nyos og Lake Manón gusu. Þó er vatnið ekki alslæmt því fyrirtæki Counter Global að nafni er að vinna að raforkuvinnslu úr metangasi sem einnig er í vatninu. Þetta verkefni á að auka rafvinnslu Rúanda 2000%.